Cerani garden of Hunka Jotak, the Shakok, Side on Piro, Uncle Tapra Pong, Bong, Busari Pong, or Ceran on the garden, Hunka Dujon on the garden, Saka Tapra, Bob Tapra Pong, Ripong, Bob Tapra Pong, Ripong, the Hinekok, Borok Tax, Halaitonka, Ganoro Nanya, you look and Busa Tapra Pong, the Jama by the hospital, Tinta Hospital, Cataro, Tagwahania, and Bisin Busala, Bisinda Kalajak and Tongna. Governor Kisan Noronoka Hamaya, Cetro, 9 Nebedi, Norokang by Kirin. Any number guys 9366721662 hani haiti sa sabi ruwana ani number mo ang bakireng na bagay 9366721662 mo gan number noro ang bayoro kireng di ang hingkay masimi buma Governor Lukuro ang bay kereng na musung ka ang bay kaham haya kok sana musung ka ang tabuk joto nino lukurong ni suba sunango borok rang san man ka jor nai tong tuti rang san ni borong nai ya borong joto yago ani yago tute lang kalai phema hangkai bong yago ani joto puila wo khwai telang ma dino subarok 10:30 ta thang na ya bihik se ka bo hayo abo 500 taka basai mo ang masino khairo gise kelango mo kuno ang khuste no khustun li hani bo ang nari ge hinta mo no ne ka no 500 taka rang ya phar ka bo abo hangkai 6 tarik no horo Gak 7 tarik kan jeng jibi thaka jibi do thang puru ang bong no jano khoriu jeng jibi thang tong chin rubile serious ne ang bong no jano khoro joto na ang bong no kaham haya sahar man ano re ketung no tong no ro sung na ano bisas ka hangkai no ani re ketung bo khanai mano norok borok no borok to tabuk bong chama sanai no bong ni ko hostel lo borok che kherek nai phema no ek kherek ang ka norok tebo no man nai norok ka to kaham haya ek kherek nai ka norok tebo man nai obon bagi norok no saiman chiwa ang ba tabuk ani busani byabsa khayu hina ang ba songjak si tongo Governor Noron Pizza Kaham Haya Cetro Nanya in Tung, Guy or Borok Rang Night Tongo, Uncle Tongo, his high Tongo, Governor Rang Guy Pulan Dino Paso Taka, Guy Uncle 10 Dino, Uncle Chuntasha, Jibini Jibi, and Rankering in a 2 Haka Jibi, Talang Tang Manitesha 2 Happy Castle, Tesha 10 Dino Talang Matica. Go some inside Tongo, Borok Rang Rima, Gan Tani Jotun Purup Tongo. Borok rang paso ka ek ko 2 bari ka 1000 din ko waisari ka abo hingkai garden ko bunai rong ni garden ni 3000 waisari ka abo ang nahaya abo an ya ko ang toniya abo bo jibio ko na procedure wi sikang ko 11 tarik ko abo garden dok rang ko riyo hingga bono noro kaham haya ang bai kereng na hingga ani number ri wana noro lukun borok ang bai kereng mano tini an bisa malai ka ditio baran nong sakopan kelai mano abon bagani khorang ti salainya nangnai abo na ang bai noro kereng di kaham haya sanan bagai ang an number ri nai an number hinggang kai 9366 abun nungko pula sim sasa ani number hinggang kai 9366721662 abo hingga ani number abo no ini abo belum baca to ni ko ready sorry hai ang tesa lukurong no konya musung phika ano to tabuk silchai to kha busa byabsa khayo omok khayo ani busa no thapra phune siri ro phune silchai to kha norok to social media wa no nukhna ani busa buti obostha angjak ngai tabuk borong naiya je borong naiya to ungko ni 5 din 4 din ni pore ungko phaika super phaika ungko 6 दिन 11 तारिख हंगाई इनको थांग गार्जियन रक इनको बुजांनाय रंग गार्जियन रक थांगै रां 3000 रिखा अबो आन थाने पुरुप दङ हंगा बरखाय नाया सिकांबा नाया तुतै बरक तांगले नायो हिनि साइमा का जों सुबाय दङ जों नाय दङ नि गार्जियन रक साव गार्जियन नि केमतुबा आं रां एकटेका फान माया सिनिनो आं ससियेल मीडिया वो saka ano lukurong ni ang subaso nango ni hingga luku borong na sanaya hingga ang luku ni subaso sanba ba ani tema bulung khaba ano tabuk borok sil chalai toka ani busani byabsa khayo ongko khayo honai borok sil chalai toka gabor lukurong no nai ne di nong thani tam bichar tong norong na ani busani ni bagi kaham sasine hamje sasine ang to kuno ang ko bu sana ring ya ang kamang ang lengmang borok gusuk se uskul ni discipline tong hingga borok tine borok tabuk ko chalayo ang bisukut bai wahan mos dengri mani thik ase ang bisukut bai wahan mos dengri ka ang ani nok pa ani para hangga boka bila ang boka bilin bel sirawo phayo hangga phaipuru hangga an bisalana ang gallery asuk jang nugo kha hangga an bisalana wahan mos deng ta an bisalana wahan mos deng ke bunu gya borok au samoyo cherai rok phataro mang notin ko gallery o mang tonglai tolayo gayang dukani mane yo dukani boro rok hona rok tonglayo cherai rok pailen chalai tonglayo o samoyo cherai rok pai chama samoyo hangga boka pai chaya bin thani bona ang rang ri phano boti buya hai cha bosaya bo su rang rok su baya
ga bona ang ti hinne ang obo bo bona rina hi pai maya ani ma ani busela ko sute ma sa tong ma no rohori ma sanga jeng ma sono ko dipon ma sai kipil haile puru gan busela ko sono te sa mono kisa talang thani ko budul hne an busela no budul no ga ti rohori ma no kisi tiya no ga bono to ke bunu ge abono pen bisingo dawi rohori ka ang ko get go phadi ni get to hai ang haba habia bongo jaga wa ga somoyo joton thani je chera rong thani chakum no tong tong ga som taka borok ta ang bisuku dima ni bagai borok ano bol hilaya nai nai di ta ke bo guardian phano ga ling ko busani hostel ga na dilai kang ke bo guardian phano busano mani mu sapano kabu ya wi la de lai abo jaiti pusti phanchi malai no ro sai mana ko ga thiga sang mani ka ang bisuku di wi no bukhana ang bisuku di ma somoyo super bo gere wa den gere bongo jaga ke gere chera rok simina ngai abo ta ang bisuku di ma ngai charta odo charta ang kori tan na jang charta no charta se baji to kabla hne hine ang charta on kabai hayo gabon pore ngai ang phai ga bisuku talang khang puru chan bisana no la thiri ka phong apuru ngai la thiri wi khiklai se bung ko lai ke ngate sa bu kho bu ha buma puru bo kere phong waden kere super kere ngai bo charta ni simi sa apuru ni simi se waden kere ngai san jawo se bu ngai usuk somoy bo jaga tong tong bo tini naikani khaimani ka hamka naikani khaiga ngai ani busamuti অবস্থা bo ungya abono norong no tam khaina ni tam khaya norong no phai lukurong no kisa mane media rok police rok chini ungko chin tipra to kotor minister tongo singani ang bo sai bo maya ang sibi sije ang lekha pora gori ang sai bo maya abono norong no kisa naye ungko phanya ni thong ang ba je kungko kok sana musung nai ani je ungko mana musung nai kan kuntul ang nambari ruan an kuntu rang mo kosna maye an ani number ani phone number tukar